Best wishes from Rongmei Naga Council Manipur. Sei hei tarik 28 October pinai hei Tamenglong, Nungba, Khoupum, Jiribam, Longmai, Taiphai khou guay rui na taw hei Senapati Tahamzam khou guang punimei 29 October nai hei civic reception of our Ato Kilonser, Th Muivah ti hei aniu na civic reception nga tabam tuang the. Aniu tuang team guay, Ruangmei guay hei from all walks of life. Aniu na aniu thau ding the twna Haipou Jadonang ta chakhwang swmei khatni taw tuang leadership ti hei Nagamei khang cause swna mi guay nang talou bammei tuang rui kunna bammei tei aniu tuang solidarity na si tilou ni the twna ta bammei tuang changkam the. Kumna sei hei guang tang khang Senapati guang tang the thuan dam mi guay na guang tangmei ganv khou kabam kabam khou rui na thuan hei ni katuang kamung tei guang chui nuanglou padiu khang kumna mi guay na khou karian dap tuang the. Rongmei Naga Council Manipur, from all walks of life, attending the civic reception tomorrow on 29 October. Thank you so much. Kum tar khuni.